Pa gdje je srpska dama? Ne znam, možda je otišla. Kitty je otišla. Kako sada da snimimo video? Amelka, pogledaj. Šta ova lutka radi ovde? Lutka? Ne znam, ali bolje da ostane napolju. Evo Kitty, vratila se. Aaaa! Jeste li vidjeli to? Da, on je baš kao lutka. Vidjela sam ga u dvorištu. Nisam ništa vidjela. Iza vrata je jeziv klovan. I tamo je srpska dama. Šalite se, tamo nema nikoga. Ima, vidjeli smo ga. Zar nisi vidjela? Pogledala sam i nisam nikog vidjela. Sad ću opet da provjerim. Ako je neko ovdje, neka se pokaže. Cherry, samo nemoj da se okrećeš. Zašto?